ฮัลโหลเสียงพัดลมเข้าหัวเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เคียวชาแนลนะฮะตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างเสียงพัดลมมันเข้าไหมต้องขอโทษทีนะฮะเพราะว่าอาจจะต้องเปิดพัดลมแรงหน่อย มันช่วงนี้แม่งร้อนอ่ะนะผมขอเช็คกล้องแป๊บหนึ่งไม่ได้สตรีมนานจริงๆนะฮะช่วงนี้งานตัดคลิปค่อนข้างจะเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอมันร้อนแล้วผมจะไม่ค่อยได้ทำงานในช่วงตอนกลางวันเท่าไหร่คือแม่งร้อนมากร้อนแบบร้อนไม่ไหวอ่ะขอบยังไงเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีคุณเลมินิสเฟียนะคะสวัสดีคุณบอยสวัสดีคุณทีสวัสดีคุณนากาโนะด้วยนะฮะมันสตรีมยังไงวะจำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย โอ้สตรีมล่าสุดก็หลังงานเอลเซ่เลยเนอะงานแอมเสียแล้วตามช่างแล้วช่วงนี้คือช่างมันคิวเยอะมากต้องรอช่างมาดูน่าจะยาแอมมันรั่วใช่ครับวันนี้มาทำเพราะว่าจะมาดูอัปเดตนะว่าเกนชิน3.66 ใช่ไหม3.7 ป่ะน่าจะ3.7ใช่ไหมมีอัปเดตบ้างนะฮะมาเตรียมตัวกันนะจ๊ะเกนชินผมก็ยังเข้าเอ็กโคแป๊บนึงนะแก้เหรอทำไมเอ็กโคล่ะฮัลโหลยังเอ็กโคไหมฮัลโหลเป็นยังไงบ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างเทคโนโลยีมันก็จะแกงทำไมฮะอันนี้กล้องเดี๋ยวแล้วมันไปเข้าเสียงมันไปเข้าทางไหนเนี่ยเดี๋ยวผมใช้เสียงแค่อันเดียวนะผมเปิดไลน์ผมเช็คไปด้วยแล้วมันเอ็กโคจากอะไรวะฮัลโหลฮะฮัลโหลฮัลโหลอันนี้น่าจะหายแล้วแต่ปากน่าจะดีเลย์อยู่โอเคงั้นเดี๋ยวใช้แบบนี้ไปก่อนนะ
เพราะจริงๆคือถ้าแบบว่าคือผมเซตให้ไมค์มันออกตามโปรแกรมอยู่แล้วไงแล้วทำไมคือมันมีไมค์ที่ดึงซอสโดยตรงจากไมค์จากดึงซอสโดยตรงจากไมค์อ่ะผมก็ไม่ได้เปิดนะผมก็ปิดเอาไว้นี่หว่าดีเลย์เฉยไม่เอ็กโคเฉยอะไรวะอย่ามาแกล้งกันดิสวัสดีครับสวัสดีคุณชัยด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะในการอัปเดตเพื่อเตรียมตัวซึ่งผมก็เล่นเกมชินอยู่ทุกวันแหละเข้าไปทำเควสในวันแต่เควสแม่งยังไม่ได้ทำเลยไม่ว่างสวัสดีครับสวัสดีคุณมิโกะด้วยนะครับคิดถึงเหมือนกันไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะทำปั่นคลิปงานนะแล้วก็มีงานถ่ายช่วงปลายเดือนงานถ่ายเยอะก็อากาศร้อนไม่ได้ทำอะไรเลยกลางวันไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่บนห้องไม่ได้ไม่กล้าไม่อยากเปิดคอมเดี๋ยวคอมแม่งพังสวัสดีคุณวานิวด้วยนะครับสวัสดีคุณคุรุมิด้วยนะครับสวัสดีนะครับนี่แค่เราเดี๋ยวจะมาดูนะฮะว่ามันจะมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับพี่ถึงทุกคนมากไม่ได้เจอกันตั้งแต่วันที่22ใช่ไหมคือวันที่22คือวันที่22ที่มาฟรีทอล์กรีแคปกิจกรรมนะช่วงนี้คือแบบโอเคมีงานมันก็ดีคือมันก็มีเงินมาใช้จ่ายอันดีมันก็ดีแหละแต่จังหวะแล้วก็เหมือนก็อย่างที่บอกถ้าแบบว่าพอผมต้องมานั่งทำงานเพื่อตอนที่เย็นๆแล้วให้แดดมันร่มแล้วเวลามันก็น้อยทุกทีผมจะทำคลิปตัดคลิปอะไรเนี่ยประมาณช่วงเช้าให้มันเสร็จประมาณสักไม่เกินทุ่ม2 ทุ่มถ้าแบบว่างก็จะได้แบบมาสตรีมมาเล่นเกมอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้มันไม่ได้เลยเว้ยกลางวันแม่งไม่ไหวผมมานั่งตัดนั่งทำงานนี่ประมาณตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มยันตี 4ทุกวันเลยช่วงเนี้ยหลบอากาศร้อนมานั่งทำงานกลางคืนให้มันเย็นเมื่อไหร่ช่างแอร์มันจะว่างสักทีแค่นี้ผมรอช่างแอร์ว่างไม่มีเกมอยากเล่นด้วยนะฟัตเตอร์เฟรม4แม่งออกมาก็ยังไม่ซื้ออยากเล่นมากกับอะไรนะกับไอ้รู้สึกตอนนี้บูรีเฟคชั่นก็ลดราคาเหลือ400อะไรเงี้ยโอ้ยน่าสนไลฟ์แล้วมาสวัสดีครับคุณทิวพร้อมหาเรื่องออกบ้านพรุ่งนี้วันอะไรวันที่2วันที่1ไปไหนมีงานอะไรสวัสดีคุณตันวาด้วยนะครับพรุ่งนี้ผมมีงานด้วยผมมีถ่ายงานก็อาจจะต้องเดี๋ยวลงเร็วด้วยวีเฟสเชียงใหม่ใช่ไหมดีฝากดูงานด้วยนะครับสวัสดีคุณมิลาด้วยนะครับ Is there any way to avoid fighting them? Hey, wait! บอสใหม่ที่มันก็จะกลายเป็นกระสอบทรายให้เราตีในทุกๆสัปดาห์เหมือนเดิมนะฮะDeath and the world around us all follow a set of laws. สุดหล่อของใครหลายๆคนนะฮะ A bitter pill to swallow. Taking a turn for the better. มาสายโลดเหรอโอ้ Feast your eyes. Watch and learn. โหแม่งไม้คู่เลยที่ผมอยากได้ตัวไม้ที่มันแปะไม้ได้ดีกว่า MC ก็จะดีขึ้นมากเลยไอ้ที่นี่โลผม
เป็นแพทสำหรับผู้ชายเลยนะแพทแบบว่าตัวละครชายลืมเลย Nice. Whoa! Wow. Awesome! Hey everyone, I'm Zach Aguilar and welcome to the Genshin Impact version 3.6 special program. Wow, I didn't expect we'd appear right after the trailer this time. I hope you all enjoyed that. Anyway, we've got a jam-packed program today, and we even have more hosts than usual. So, why don't we go around and take a moment to introduce ourselves? รุ่นดิสเพย์นี่มันไม่ใช่เกนชินเหรอ Hey everybody, it's so good to see you all again. I'm Kimberly Ann Campbell, the voice of Nahida. I'm so excited to finally be back and share new content with all of you. Oh, well, if it isn't the renowned traveler. Hello, everyone. My name is Angelika Benani, and I'm the voice of Dory. Thank you for always supporting the business of Lord Sangama Bay with your shiny Mora. And I'm Sean Dury, the voice of Baiju from Boo Boo Pharmacy. Are you experiencing any discomfort? And how many days have the symptoms persisted? Yeah, I'm pretty good, thanks, doctor. But I do have this problem where I am way too obsessed with my cute little chibi. Hello. Aww, me too. Anyway, I am sure a lot of our viewers have already seen our characters pop up in the game by now. True, รอ yeah. ดูว่าจะมีตัวรีรันอะไรที่แบบว่าหลายๆคนรอคอยอยู่บ้างไหมอย่างยูล่าอะไรเงี้ย That's right, and we'll be seeing everyone again to experience some new stories together in the upcoming หมอ version. มาแน่ I can't wait. โผล่มาในเทรลเลอร์ขนาด You know, นี้ I think we're ready to jump into some upcoming content, like, I don't know, one of our new playable characters in version 3.6. Let me know if I'm saying this right. I think his name is Baiju? Baiju? Is that how you say it? Real subtle, Sean. Nice. I'm sure everyone's waiting to see which event wish the new characters will be appearing in. So, let's get to our first redemption code, and in the meantime, everyone will also be able to check out some details about the version 3.6 event wishes. Sounds เดี๋ยวไปดู good. รายละเอียดกันนะครับอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวตู้แรกเป็นนาฮิดะนิโรเลยเหรอจริงเหรอมาว่ะนาฮิดะนิโรเอ้าเฟส 2เป็นหมอกับกันอยู่เอ้าแล้วนั่นไปไหนวะยูล่าไปไหนวะ 6 โค้ดนะครับ LJT 34S ผมไปเปิดตู้อาวุธนิโร When ดีก on ว่า the road, one should เพื่อ take ได้ ample ได้ time to pause จะไปเอาตะเกียงน้องนาฮิ appreciate ดะ the wondrous scenery along the way. You're about to collapse, aren't you? The doctor will see you now. Taking a turn for the better. โอ้แต่จริงๆยูล่านี่เขาคาดการณ์มาตั้งแต่ 3.6 นะ 3.6 แล้ว 3.7 ไม่ยังไม่มาอีก Also, its design totally popped up on ไอ Baiju's ตอน shield. 3.6 ยูล่าควรจะมาเพราะนาง Well, โผล่ I'm มาอี afraid เว of นต์ใช่ปะ snakes, ล่ะ but Chung Chung sounds so cute. Yeah, me too. And also, random thought, but isn't Baiju the first male character with glasses? Oh, wow. I think you're right. Yeah, I think you're right. เป็นตัวละคร Personally, ชายตัวแรก I ที่ใส่ love แว่น his voice. Think it's amazing. Also, you can't go wrong with purple Not pants. ถ้าใครรออยู่ Really ก็ can't. น่าจะ You น่า know, จะถูก okay, ใจ let's talk about Baiju. Baiju is a doctor at Boo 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 Pharmacy and is skilled at อยากได้ healing ตัวละ his ครไม้ patients. ผู้หญิงที่ His แปะ abilities ไม้ have helped Boo Boo ได้ค่อนข้าง Pharmacy เร็ว make a อะ reputation for itself in Liyue Harbor. But most importantly, Baiju is a gentle and refined physician, and his heart is dedicated to helping the world. He tends to anyone who comes to Boo Boo Pharmacy seeking medical attention, regardless of their wealth or status. คนที่อยาก Oh, เล่น I see. So ตี he's มาฝืน that นิโร kind นี่ of แบบ doctor. เจ็บอยู่นะ What kind แล้ว did แบ you บ think มา he was? มาเป็นตู้เดียวกันกับ I don't know, I มา kinda แบ thought บ he might be มา the ช่วง type เวลา of เดียวกัน doctor กับ who does นา good ฮิดะด้วย things, but with his own nefarious plan. You know, like
I can save you. ดังนั้นหน้าที่ด่าของ C2 แล้วผมก็เลย I guess he just เฉยๆ seems แล้ว kind of mysterious like เหลือ that. แค่ว่าอยากได้ตะเกียงของน้อง Well, อ I ยู่เหมือ give นกัน your imagination some credit, but sorry, he isn't quite the suspicious doctor like you imagined. In fact, he's actually a trusted physician among the แต่ตู้ people เฟ of ส 2 นี่ Liyue แบบว่าผม Harbor. น่าจะข้ามเลยเพราะว่าเป็น Everyone ตัวละคร prefers ชาย to ล้ go วนๆเล see ย Dr. Baiju, no matter ก็ how serious the problem may be. ไอ But even กัน though อยู่ he กันอยู่ works ผม as ก็ a มีแล้ว skilled physician, his own condition isn't so great. I know people say that doctors are the worst patients. Is that the case for Baiju as well? Well, Baiju's case is a little complicated, and I don't want to give away any spoilers. So, travelers will have to check him out in-game to learn more about his story. So, zip, that's all you're here out of me. Okay, well, no matter what happens, I just hope that he'll be able to take care of himself. Me too. But besides his health, ก็ Baiju พูดถึง also ว่า has some ตัวละ other ครมัน troubles เป็น to ยังไง worry ตัวละคร about. แบบส For ไตล์ของตัวละคร example, มันนู่น Director นี่นั่น Who แบบ will ว่าดูแบบ sometimes put up ดูมีความ ads ลึกลับ outside of ดูมี Bubu ความลับอะไร Pharmacy พวกเนี้ย to promote her funeral parlor. On top of that, poor แต่ little ถ้าตัวละคร Chi-Chi มาอย่างนี้ is แสดงว่าเดี๋ยวอาจจะ terrified ต้อง of มี Hu Tao. So there are some days where เนื้ Baiju อเรื่องแหละ really has ต้อง his มีเนื้อ hands เรื่อง full. เปิดเผยมาว่า That does sound like something that เป็น Hutao อะไร would ยังไง do. สำหรับตัว As หมอ fate อะ would have it, Baiju's master and the former director of Wangsheng Funeral Parlor both studied together under the same master. But the two had differing views on the concepts of life and death and ended up going their separate ways. Their differences were passed down to their apprentices, which has led to Baiju and Hu Tao's different views. In version 3.6, travelers will be able to play through Baiju's story quest to hear some of Baiju's inner thoughts and learn more about this ก็ caring ต้องมี doctor. เนื้อเรื่องแหละนะ Interesting. ใช่ไหม I ล่ะ can't wait to check it out. ตัวใหม่มา In his search for discovering new treatments and cures, Baiju will often choose to test new medicines on himself. As you spend time with Baiju in the field, you can make use of his knowledge of herbs and interact with certain harvestable items, which will heal your current active character. So, since Baiju is ส a กิล doctor, คือถ้า I เก็บ think it's เก็บพวก pretty safe สมุน to ไพร say ในแมป that most จะ of ฮิว his combat abilities are เฮ้ย focused on healing, right? Yep, that's Hey. right. Baiju's treatment Oh, in that battle is, is usually performed in 2 steps. Step 1 is to control a wandering sprite that cruises through the enemies and restores HP to his teammates. Step 2 is to เป็นไม้ create สา a ยฮิล shield. เลยด้วย When นี่ the หว่า shield refreshes, ends, or is broken, สายฮิล not only will it provide สายฮิล healing, สายโล่ but it will also deal dendro damage to enemies. Baiju believes that even in a difficult spot, as long as the diagnosis and treatment are done properly, lives can always be saved. Sweet. Looks like we'll be able to try out some new team compositions with him in mind. For sure. Well, all right, I think มัน that's ทำดา all เม we จ have ไม้ for ใน Baiju. ทุก So ๆกี่วิ let's วะ move on to our next playable character. I bet many travelers already know him well. I'm glad you gave me a chance. I always think it takes people with similar tastes to sustain a pleasant conversation. 4 ดาว Come at me! Breaking new ground! หลายๆคนอาจจะชอบนะ โอ้โห เหมือนมันพยายามโชว์เรื่องการแปะไม้อยู่แล้วเนี่ย Oh, Nice. okay. Did Tapi you dia see kuang him make kan, dendro iya. cores explode on command? That'll be useful for me. Yeah, that was crazy. And the toolbox, he has some cool accessories. I am jealous. Oh yeah, I'm loving those แล้ว animations. ทำไมต้องถือกระเป๋าเนี่ยก็ไม่เข้าใจ Oh, ถาปัด okay, ใช่ไหมเด็ก so เรียน since ถาปัด Kaveh ต้องถือ has กระเป๋า some ใช่ไหม connections with Dory, I'll introduce him. Kaveh is an architect and has this keen Kaveh. sense for beauty and the arts that he's developed ever since he was a child. Not to brag or anything, but his magnum opus is the Palace of Alcazarcere, which is crazy coincidence where Dory lives. And his designs not only provide the required functionality, but also greatly incorporate his own artistic taste, making them feel ว่าอัปเดต unique and อัปเดต noteworthy. รอบนี้มันไม่น่าจะมีอะไร Well, he มาก sounds like a แบบว่ามัน genius, so he must be แค่ pretty มาโชว์ตัวละคร successful. แล้วก็เดี๋ยว Well, จะมี he บอส doesn't อะไร quite บ้าง มี lead อะไร the บ้าง life of ตามปกติ success เลย and carefree ไม่น่า spending จะมี like อะไร you น่า might เซอร์ไพรส์ imagine. It's actually kind of the opposite. He hardly has enough mora to survive. Mood. Okay, so he's broke. Interesting. Why is that? Well, it kind of comes down to Kaveh's personality. He's a very perceptive person, so he has this sensitive and delicate side to his character. He also has a strong sense of empathy and can understand the emotions and thoughts of different people,
which may actually be one of his sources of artistic inspiration. For example, when someone is trying to sell something to Kaveh, all they have to do is make up some story about how the proceeds go to helping poor children, and he'll practically hand over his mora. Like all of it. Wow, what a nice but gullible guy. Yeah, and on top of that, he doesn't limit himself with the cost of construction. And take the Palace of Alcazarzaray as an example. Maybe only a real maniac architect like him, who doesn't care about the costs, could ever build something as amazing as that. So you gotta respect him for that. Yeah. But it's probably these kinds of situations that have made him become roommates with Alhaitham. But aren't like Alhaitham and Kaveh polar opposites? We see them bicker all the time. About what? Well, Kaveh thinks that Alhaitham lacks feelings for others and always disagrees with his point of view. But like Anjali just said, Kaveh can understand how many people feel, but understanding doesn't always mean agreement. Right. Yeah, I think we're starting to understand Kaveh's character a little better now. So next we can move on to some of his talents. Yeah, for sure. As an architect, Kaveh can help everyone save some materials when creating furnishings. And his mapping abilities might come in handy during battle. สกิลเหมาะ As a สกิลเหมาะ unique and เหมาะกับ creative เป็นสถาปัตย์มาก designer, Kaveh must always bring tools with him. ลด material ในการใช้คราฟบ้าน Not only provides Kaveh with tools, but also has ดี many ดี interesting อัน uses. นี้เข้าแก๊ปดี For example, Marak's mapping ability allows him to scan the battlefield, causing all dendro cores within a certain AoE to burst immediately. Nice. In addition to that, when Marak completely releases its energy, it converts Kaveh's attack damage to dendro damage and increases Kaveh's combat capabilities. Okay. You don't need to worry about triggering all those dendro cores at the same time. Kaveh won't be hurt แต่ไม่ by ตาย them. In ไม่ fact, ตาย one ต้อง of ยืนฟิล Kaveh's อ่ะ talents actually causes him to recover a set amount of HP when he takes นี่ก็ฮิว damage ด้ from วย a dendro core. แต่แบบ It's always good to have a reliable partner Yeah, like that. ไม้ตายต้องยืนฟิล always gives Baiju a lot of help too, you know. Exactly. But Marak is ซึ่ง pretty ถ้า remarkable. It can even wield a sword for Kaveh. That's a pretty awesome toolbox. ถ้า I know, ถ้า right? คาเว่เป็นตัว Okay, so that should be just เป็น about ตั everything ว we have for Kaveh. ไดเวอ How ร์ should I say this? ก็ I ถือว่า think ได้ his นะเนี่ย character คือตี has เป็น more ไม้ depth เพื่อ than ที่ we จะ expected. Well, เพื่อที่จะ he is a distinguished สร้าง architect from the Nation of Wisdom, สร้างไอ้ so we shouldn't มะเฟือง underestimate แล้ว him. ก็ Yeah, and Kavehต้อง will หา be ตัวแปะ appearing in the น้ำมา main แทน event for version 3.6, so ไม่ maybe ก็ we ต้อง get หา some ตัวแปะ details น้ำมา about เพิ่ม that next. Oh, okay, I got this one. Our main event for version 3.6 is the Academia Extravaganza. In addition to the variety of กิจกรรมก็เป็นแบบ celebrations, เดิม the event also serves as a chance for the สวัสดี six คุณเก Darshans เทล to ด้วยนะครับ compete. The Extravaganza consists of two main parts, the Wisdom Gala and the Inter-Darshan Championship. In the Wisdom Gala, the six Darshans have prepared 6 corresponding activities to show off the style of each respective school. As for the Inter-Darshan Championship, each of the Darshans will be selecting a single member to represent their school in a large competition. Okay. Great. So maybe we can talk about some gameplay that travelers can expect to see. It sounds like we'll be getting a total of 6 different game modes this time. That's a lot. Yeah. ขยัน Each นะ of บา the งที six ขยันทำกิ Darshans จ will กรรม be นะ compiling their research to provide fun mini games for กิจ everyone กรรม to ตอนนี้ enjoy. ที่เป็น For example, อะไรวะ Layla's เหมือน Rudawahis Darshan will be เหมือน setting up ใน an astrolabe used for ทีม studying ฟอร์เทสอะ astrology at their ผมยังเล่น booth. ไม่จบเลยนะ When travelers adjust the astrolabe ยัง to ไม่มี the เวลาเล่นเลยอะ appropriate height and angle, the stars on the astrolabe will light up and form a pattern. Look, this time the pattern is a cute little fungus. Aww. Aw, that does look like fun. Nice. Here's another one. The scholars from Kasharawar will have a game that displays their understanding of mechanisms and architecture. Travelers will learn how to use the least possible materials to build a road that meets certain requirements within a limited อ๋อ space. ไม่ใช่แค่ I'm แค่ already สร้าง getting ทาง a lot of ideas for this one. Okay. It seems นึกว่าจะอัป travelers เกรด will ระบบ have a สร้าง lot บ้าน of ให้มัน freedom ง่าย to กว่า try นี้ whatever arrangements they can think of to reach those goals. Yeah. Next is Vahumana. They're taking their booth pretty seriously. They will be holding an archaeological activity where travelers will use specialized ว่า equipment มัน to น่า detect relic มันควรจะมีแบบ replicas. ว่าพอสร้างเสร็จ Travelers ปุ๊บ will ก็ have แช to ร์ carefully แชร์ observe the surrounding แชร์ให้ environment คน as อื่นมา they ลองวิ่ง search, เล่นดูเหมือน and กัน even นะ eliminate external interference affecting the detectors to find the relic replicas. Oh, well, this is all very nice, but are there any games where we won't have to go running around as much? I'm lazy. Yes, there's something for everyone in these game modes. With this one, you can just relax and stay put while you listen to a story. But as you're listening, you also get to ask the storyteller some questions.
If you're able to อะไร ask วะ and เครียดกับตอบ uncover คำถาม some อะไร key อีกเนี่ย information, then you'll receive some clues to lead you to the truth of the story. Very mysterious. Spontamod, on the other hand, is preparing a small combat experiment to put travelers' combat abilities to the test within a set amount of time. Of What? course, they'll kindly provide a variety of potions to help travelers overcome situations in the experiment. อาบิย่อมๆอ่ะนะ Aw. อาบิ And, แบบว่า and แบบ last but notแบบ least is a little bionic experiment set up by Tainari's Amorta แบบง่าย Darshan. อ่ะอาบิแบบง่ายเพื่อ Travelers มา will ให้ be able เก็บ to เพชร control replicas of various creatures and command their movement according to a specific rhythm. And that should be everything we have for the กด Wisdom สเปซเพื่อกระ Gala. โดดเก็บเหรียญ So which Darshan's events are you all most excited น่า about? รักดีว่ะ Oh, you know, Spontamod, because that's what I'm all about. Like combat and battle and victory and อ๋อ never อัน losing. นี้เขาแจก4 ดาวแจก4 ดาวฟารุสันให้ตัวหนึ่งด้วยนะ Wow. I like the star one. I ถ้า like ใคร the stars. 4 6 แล้วก็ Very แสดงความ cool. เสียใจด้วยนะฮะ I'm most excited to listen to a story because I think that's about my speed. Oh, I get that. And let's not forget that in addition to the Wisdom Gala, we still have the Inter-Darshan Championship. This is a contest of wisdom and courage, and you won't want to miss seeing which Darshan is able to claim the title of champion. Very cool. Oh, and there is one more thing to mention here. Layla's very own hangout quest will be arriving with version 3.6, so Oh. be sure not to miss it. เควส Okay, แฮง that's เอา all. ของเลล่านะครับ ถ้าใครชื่นชอบนางก็สามารถไปพูดคุยไปทำเควสไปจีบนางได้แล้วนะฮะ Okay, and our next event will also be taking place in Sumeru. Waynute activity has suddenly been on the rise, and the academia is dispatching researchers to respond to the problem. This time, we'll be helping scholars clear the desert of obstructions, assemble the Waynute Slayer cannon, and repel อั the นนี้ก็ wandering เป็น Waynute. พวกกิจกรรมทั่วไปครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นระบบการตีมอนบ้าง ไปวิ่งไปที่จุดอะไรแบบนี้ As its name implies, it's very effective against Waynute. Our task will be to clear out any monsters nearby and help with the preparations so the cannon can start attacking. I'm sure our travelers will be able to help handle the situation. Oh yeah. We also have one other ไป event เค for ลียร์จุด travelers เพื่อ to เติม continue พลัง improving ให้ their ปืนแล้ว combat ก็ไปกด abilities. ปืนมายิง During แค่ the นั้นเอง challenge, นะ travelers will have to complete 3 consecutive combat rounds. During each round, the system will randomly activate 1 or more of 4 possible effects at set intervals of time. Oh, so I guess it's safe to say that no 2 rounds will play the same. I guess not. Yeah. If the buff you receive happens to synergize with your team ธรรมดา composition, ถ้า then ใคร your แบบ team ว่า will มีตี really start to shine. ตีดาเมจ I แบบ personally สูงๆอยู่ think แล้วก็ it's ไม่น่า interesting จะ to ยากอะไรเท่าไหร่ have these random elements added to the challenge. I feel like it'll bring some fun surprises to the gameplay. Yeah. Totally. And these buff effects are all pretty powerful. The travelers should definitely try some different team combinations and see what synergies they can come up with. And also, the Overflowing Mastery event will be returning once again with double drops for a limited time to help travelers keep leveling up their สมุด characters. อัพ In คูณ addition 2 to the events we've already mentioned, there will be one more event taking place in an all-new area. So first, I think we should reveal the new area. No, but before we do ก็ยังไม่ค่อยมีอะไร let's น่า take ตื่ a นเต้น quick นะ break and give another redemption code. Yeah. Oh, yeah. Sounds good. Oh, but one more note. We'll have some info regarding new artifact sets during the break, so be sure not to miss that. อ๋ออาร์ติแฟกต์เซตใหม่ไฮโดรโบนัสอัพเตอร์น้ำมันชาเพิ่มเดี๋ยวนะขอพิมพ์ก่อนอันนี้เดี๋ยวผมคงต้องมานั่งอ่านทีนึงว่ามันเหมาะกับใครบ้างนะฮะเซต2 HP พระเจ้าตะเคียนมันบัสดูอินคี 10% after equip แท็กที่ดาเมจโบนัสเพิ่ม 80% 5 วินะฮะทำไมเหมือนไอเซต HP นี่เหมาะกับนิโรเลยวะ Welcome back, everyone. Yeah, we are back and ready to show an all-new area being added to the game. แอเรียใหม่นะครับ ก็ยังคงเป็นทะเลทราย This area is อีกแล้ว located deep in the desert, in the northwest of the desert of Hadramaveth.
According to legends, เปิดแมปอีก it แล้ว was one of the แม main ป rifts that แบบล่าสุด monsters were กูยัง emerging from เดิน during ไม่ the ครบ Conria เลย disaster 500 แบบ years ล่าสุด ago, กูยังสำรวจไม่ and คร the บเลย site of a battlefield where God suppressed the power of the abyss. Oh. Although it was originally desert, the ecological system has completely changed due to the power of the abyss, and it has become a large, uninhabited area of swamps and คือพอ wastelands. ไม่ได้มีเวลา So มานั่งเล่นเก you're ม saying that we นาน might be แล้ว able อะ to uncover some buried ไม่จะรู้สึก secrets แบบ about ขี้เกียจมาก Conria กับการ there? อัปเดตอะไรที่แบบมันเพิ่มมา On เย second อะ thought, it kinda sounds like it might be dangerous. Yeah. ๆ วันนี้ไม่ได้เปิด Luckily, โปร we แกรม have เก some ม little เลย helpers to assist us in our search. There will be a pari named Sorush อะไรอีก waiting for us that will lend us its abilities, allowing travelers to freely แปลง fly ร่างเป็นไอ across ตัว parts of the น่ารัก area and เก็บของ access เหรอ some locations that would be impossible on foot. Wait, we'll be able to fly around now? Yeah, this will be your chance to fulfill your dream, Zach. Yes! After helping Sorush recover its power, there will be a small event for travelers to help it continue its ใช้ training. We will guide Sorush to drive ใช้นอก away อีเวนต์ได้ไหม enemies, อ่ะ conduct speed training, and คือ complete แบบว่า puzzles, so be สา sure มารถ to แปล check ง it out. แปลงไปไอตัวนี้ Travelers may also นอก encounter อี a เวนต์ new อะ enemy จะ during ได้เอา their ไว้บิน journey in บิน version แมปอะ 3.6, the Iniquitous Baptist. Its abilities include using multiple บอสใหม่ elements in battle, อันนี้บอสสัป including ดาห์หรือบอส shields for บอสธรรม corresponding ดา elements to reduce damage. It definitely looks like it'll be a formidable enemy. That's ถ้า not เป็นบอส all. We บอส have หน้าต่างนี้ two มันก็น่า more จะเป็น interesting enemies เนื้อ that เรื่องเกี่ยวกับ travelers อบิส will แล้วอะ encounter. The Animo and Hydro Hilichurl rogues. These Hilichurls are wandering across Teyvat and แต่นี่ do เป็นมอน not กิก belong กี้ to ทั่วไป any particular Hilichurl tribe. Sometimes they assist other Hilichurls or tribes in need of help, and they also have a unique combat style. Even though it seems this place is full of new dangers, แต่ก็ that ดูไม่เก่ง still นะ won't stop the traveler from bringing new hope to the region. Some clues related to Conria are also waiting to be uncovered here, so it's definitely worth exploring. And last but not least, in version 3.6, the legendary Dragon of Verdure, Apep, will appear. The Dragon of Verdure was once an emerald green dragon that ruled Sumeru, but its color later changed to that of yellow sand. Recently, it seems to be suffering from some kind of illness. แต่ว่า Travelers ตัว will นี้ be มันก็จะ making ไป their way to the ถูก Dendro ยัดลง Dragon's ในอบิส habitat นะ to face it in battle, so we must คิ be กกี้เวอร์ชัน there. อัปเกรด The battle will be ก็ split into ดู three ดีอ่ะ phases. แต่ผมชอบ An interesting ชอบตอน part ทะเล to ทราย note มาตอนแรก is ที่แบบว่า that in the second เป็นกิกกี้ phase, สวยๆอ่ะ right, กิกกี้แบบ travelers will need to สาวแบบ protect เซ็กซี่ the อ่ะ Dendro Dragon from monsters in order to prevent the dragon's illness from getting any worse. Huh. Wait, Oh, what? different. Yes, and in the third phase, the Dendro Dragon will unleash some extremely powerful attacks, so travelers will need to be careful to avoid those. สวัสดีคุณครูด้วยนะครับ At this point, we don't know what the Dendro Dragon has been through and what exactly caused it to change into its current twisted form. Perhaps we'll get some more answers after we บอ face ส it ไม่ว่า in จะทำอ battle. ลังการแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวก็โดนคนเล่นแม่งก็ ระเบิด DPS Going ใส่ into its ตุ้ม lair ตั้ม and ตุ้มตั้มอยู่แล้ว determining นี่ what's causing its current condition is an important task and will be helpful to the entire nation of Sumeru. So, if you'd like to learn more about the Dendro Dragon, then be sure to check out Chapter 2 of Nahida's story quest. อ๋อ Oh, for sure. เรื่องราว I think เกี่ยวกับ there'll be a lot บอ of สตัวเมื่อ interesting กี้ things ก็ for จะ travelers to อยู่ learn ใน this one. So be sure to look forward to it. เควสในเรื่องของนาฮิดะนะ And that's about all we have for new content in the upcoming version. But before we wrap things up, we have an announcement regarding ตัวนี้บอสโล Genshin Impact บอสสัปดาห์ music. The second ก็ดีนะ album มี for บอส the สัปดาห์ตัวใหม่ Sumeru ที region titled เพราะใช่ The ป่ะเวลา Unfathomable ถ้าแบบว่า Sand Dunes will พอตี also be ตีบอส releasing สัปดาห์หมด soon. ทุกตัวแล้วในสัปดาห์นั้นอ่ะ Nice, I love the มัน Sumeru region music. มันไม่มีตัวมาผ่านเรซินแล้วอ่ะ This album is comprised of อยาก 3 discs. อยากได้ตัวที่มันใช้ 60 เรซินแบบว่า ช่วงที่ไม่มีเวลาเล่นก็จะได้ไปตีบอสไงมันก็จะใช้ไปที60 มันก็จะเร็วไง Okay, this is super cool. I'm super excited. โอ้ยิ่งช่วงปลายสัปดาห์นะที่แบบว่าตีอะไรไปหมดแล้วแล้วไม่รู้จะเอาเรซินไปทำอะไรอ่ะ โอ้กว่าจะเคลียร์เรซินหมดนี่แบบ ต้องไปตีหาเงินตีของอัพเลเวลเสียทีละ20นี่ก็ขายเพลงนะฮะคนที่3ผมว่าเดี๋ยวไลฟ์แม่งจบแล้วเชื่อป่ะไลฟ์แม่งครึ่งชั่วโมงอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแค่บอกอัปเดตเฉยๆอ่ะ
คอยดูนะดูว่าจะมีอะไรแบบว่าทำให้สร้างความน่าตื่นเต้นอีกไหมบ้างไหมตอนนี้รู้สึกไหมตื่นเต้นเลยคือมันเป็นแพทเทิร์นเลยนะคือโอเคตู้ใหม่เควสใหม่แฮงเอาท์ใหม่กิจกรรมใหม่ที่จะเรียกว่าใหม่ไหมมันก็ไม่เชิงใหม่อะ There's gonna be a lot to enjoy in the new version. I know, right? Yeah. You know what? I'm looking forward to spending more time with Nahida in her new story quest chapter and confronting the new Dendro dragon. Yeah, that's gonna be crazy. I'm super happy to have gotten to come on this special program today. It was my first time. This is so cool. And also the trailer was so cool. รู้สึกดีที่ได้มาใน I think it's really cool that people will get to discover more about Baiju and that there's more to him than just the man who works at the Boo Boo Pharmacy. It's got layers. True that. I'm looking forward to the new area, new playables, and of course, academia. แผนใหม่อยากทำอะไรบ้างนะบางคนแบบว่าก็แบบอยากไปสำรวจแบบใหม่อยากไปดูเรื่องเกี่ยวกับร้านขายยาอะไรอย่างงี้ It's been so great hanging with you guys. Yeah, definitely. Thank you for having me again. Of course. This is the end. I'll see you guys จ all บแล้ว in game. Bye-bye. ไอ้นี่แล้วจบแบบตัดจบอีกแล้วนะบายบายเสร็จปุ๊บมันกดปิดสตรีมเลยอ่ะเฮ้ยมึงจะมีอัพโหลดดิ้งไหนก็ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไลฟ์สตรีมอัปเดตแม่งกากอ่ะผมความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แม่งเริ่มกากแล้วเริ่มแบบว่าจะแบบมีอะไรให้ไหนก็ไม่ได้เลยผมรู้สึกว่าตอนนี้ลมมันพัดแรงมากเลยอะเคว้งเลยอะรู้สึกเคว้งเลยรู้สึกแบบฮะเอาแบบสั้นๆอย่างนี้เหรอสั้นๆมันก็ดีมันก็แบบว่ากระชับใจความสตรีมได้ไม่ยืดยาดนะฮะนะครับ มันก็จะทำให้สตรีมผมสั้นไปลงไปด้วยแต่จริงคือตอนแรกผมคิดว่าเดี๋ยวมาสตรีมแล้วก็แบบก็นั่งเล่นเกนชินเคลียร์กิจกรรมนะแต่ไม่ได้แล้วเพราะเดี๋ยวผมต้องไปตัดผมเพราะว่าพรุ่งนี้มีถ่ายงานแถวลาดพร้าวนะครับแล้วคือแบบตอนกลางวันก็ไปไม่ได้ละร้านที่รู้จักไม่เปิดมาเปิดตอนกลางคืนนะเปิดตอนเย็นก็เดี๋ยวผมต้องไปตัดผมก่อนนะแล้วเดี๋ยวรีบกลับมาตัดคลิปต่อมีคลิปที่ต้องส่งอยู่นะโอเควันนี้ก็ขำๆมาสตรีมให้รู้ว่าไม่แม่งแกงกูอีกแล้วนะฮะแม่งสะท้อนกูอีกนะจ๊ะเดี๋ยวจะพยายามเคลียร์หลายๆอย่างให้มันเสร็จสิ้นนะครับก็จะกลับมาเล่นเกมบ้างมาสตรีมบ้างมาหาเรื่องอะไรมาพูดคุยกันบ้างนะแต่ก็ช่วงนี้ขอแบบจัดการงานจัดการตัวเองจัดการแอร์ที่บ้านให้แม่งเรียบร้อยสักทีก่อนนะฮะใช่เมื่อก่อนต้องมีวงโอเคสตราด้วยต้องมีเพลงมีอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วคือเอาจริงๆคือแม่งไม่มีเพลงนะอย่างน้อยเราจบบายบายไม่มี transition ฟ้าแล้วก็เปิดเทเลอร์ซ้ำอีกรอบนึงก่อนมาแล้วขึ้นว่า thank you for watching อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสักนิดนึงไม่ได้เลยเหรอเมื่อกี้เห็นป่ะบายบายคนอื่นยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยเว้ยสตรีมแม่งปิดแล้วไม่เหมือนรีบสตรีมแบบรีบขอโทษทีว่าช่วงนี้กูอะไรทีมงานน้อยต้องรีบนะโอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะเดี๋ยวต้องขอทำธุระหลายอย่างนะครับผมงั้นเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับยังคิดถึงทุกคนนะอยากจะมาสตรีมอยากจะมาเล่นเกมแล้วพูดคุยไปกับทุกคนเยอะนะแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายนะคิดถึงไหมล่ะบ๊ายบาย